Nanawagan Ito, ko. no? Basta ito. Nanakubos. Gandar siya. Kung saan po ito na? Nagandar? Oh, gandar siya. Okay. Saman. Same panawagan. Jonah, I would like to say congratulations Wala. on your upcoming wedding. Buot-buot. I want to be the dancer inside the cake for your husband. Hala! Ala, mangunay ka ha. Joke lang. Sige, video. Dance, dance. Ako sa mood eh. Shoes. Sige na. Sa mood. Te Cecil. Mitch. Di kayo siya may bride. Bridesmaid. Bridesmaid ko. Adi, maid of honor. Sige, congratulations, Jonah. Congratulations, Jonah, for... I'm going to be married. But the thing is, Practice mag-dance ang kuan. Practice mag-dance. Practice mag-dance ang kuan. Ali. Bride. Muna siya yung bride. Ako ang groom. Dili ka. Sana ba? Ana. Ayun na. Tuyo. Again. Ana, tuyo. Tuyo. Ana, usap. Sige. Ready, set, go. Ana, tuyo. Haya! Buhay lang ka. Again. Last. For perfection. Ana. Usap rin ako. Dili. Ano ka dito? Tuyo ka dili. Lagi. Sige. Tuyo. Ana! Again. Ana, again. Pumusog. Hello? Wala mong feel. Lisa. wala ni sila yung mahimo actually. Wala sila gipang sapian. Kulang lang ni sila mga tolog, mga kahigalaan. O kulang lang po ni sila kaon. Kulang lang po ni sila kaon. Pasensyahin na ninyo mga kahigalaan. Celebration. Iputos pa. O sige. Anak. Isa libot pasabot ana. Di na ipainom kay giputos pati baso. Sige, again lang. Push baby, push baby. Anak. Okay na. Dito move gamay. Na. O anan. Dinalang mo ha. Stipot.